Perdus dans les brumes du nord de l'Écosse, les Highlands sont le pays du whisky. Pour les Highlanders, qui se sont longtemps battus contre les Anglais, liberté et whisky vont de pair. C'est sans doute pour rappeler cela que certains whiskies portent le nom des grandes familles écossaises et arborent l'emblème des clans. Au début du XVe siècle, le whisky est un breuvage de paysans composé d'eau pure, de malt et de tourbe pour enrichir l'arôme des senteurs de la terre écossaise. En 1506, devant le succès de cette eau de vie paysanne, aux vertus soi-disant médicinales, les autorités d'Édimbourg en interdisent la vente à toute personne, excepté les barbiers et les chirurgiens. Et en 1579, le Parlement décide que seuls les nobles ont le droit de distiller. Alors un peu partout dans les Highlands, les distilleries clandestines voient le jour. Après le rattachement de l'Écosse à l'Angleterre en 1707, le phénomène s'amplifie. Pour échapper aux collecteurs d'impôts, les distilleries se réfugient sur les îles ou dans la vallée ombrageuse de la rivière Spey. 3 siècles se sont écoulés et le Speyside abrite aujourd'hui la plus grande concentration de distilleries de whisky au monde. Un trésor qui attire les convoitises des autres clans. Les Américains, grands consommateurs de whisky devant l'éternel, mais également, et plus surprenant, du clan français des buveurs de pastis. Qu'importe. Quand arrive le soir, les braves font la paix au pub, où l'on raconte qu'aux enterrements, plus le défunt est riche ou célèbre, plus il est arrosé de larmes et de whisky.